Hi, Clark. Ligo ang aming big boy, ang Pogi. Ligo si Pogi na Clark. Nabuboard na si Aso. Nag-i-snow ngayon. Hi, Clark. Yan. Sabon-sabon. Shampoo-shampoo. Naku. Laki ni Clark ko. Papakita ka pa rin. Na? It's okay. Ay, si Pogi. Pogi-pogi, oh. Ang laki mo, Clark. Laki pa ka sa mami mo. Ay! Ingat na itong mga mga alaga. Nako! No. Wow, bango na ang Clark. Ayan, gusto mo tubig? Inom na tubig, dali. Good boy, Clark. Sanay na sila maligo. Ayan, sis. Hugasan ng pipi toy. Hugasan ng pipi toy, no? Sasaksak ko na lang yung ano. Saan? Saan ko yung ano, mahabang charger. Sila, i-post ko muna. Pinadry na si Clark. Okay, naka-blow dryer pa. Full wrap.
Clark. That's done. That's enough. So, yung mga ano mo naman, kapatid. Oh, check muna ni Papa. Hi! Ito yung pinapaliguan na Clark. Come here, Bubu. Come here. Come here, come. Come. Come up here. Come on. Come on. Come on. Clark, come here. Up. Up. Get up. No? Give me a paw. High five. High five. Clark, high five. High five. No? You don't listen today? Yeah? Didn't listen today? Give me five. Give me five. Clark, give me five. No? I know you're waiting for your papa. Papa is cleaning your room. It's just yucky. Yucky, yucky. That's why there's Ligo. Ready, say hi. My name is Clark. Ito naman si Bruce. Ligo si Bruce. Diba? Bait ngayon ni Bruce, ah. Kumaka ng shampoo sa lapag. Sayang. Binabanawa na si Brucey. Hi, Bruce. Good boy. Diba? Kasing laki ka na ng mami mo, oh. More. Yan. Mukha. Okay, Bruce. Patuyo ka na rin. Kiss daw, kiss. Ayaw nga eh. Ayaw mag-kiss. No. I mean, si Bruce pala. Sorry. I suppose that he should like. The virus is Hi, Barry. Barry. You're next. You're next. Ano ba yung singot-singot mo dyan? Yung... Come here. Come. Boy. Yeah. Come on.
Oh, shampoo time. Hindi na sila hindi na masyadong nag-ingay si Clark. Kanina sabi, bakit ako lang nandito? Shampoo si Barry. Yung banlaw na si Barry. Good boy, Barry. Good boy. Kasi Barry mahaba, ano? Medyo mas payat yun sa mga kapatid niya. Pero 6'6". Pero 6'6", mahaba. Si Clark mahaba pero ang laki. Come here. Good boy! Ano ba? Sarap na sarap si Barry. Okay, Barry. Shake mo muna. No? Nagsig isang beses lang, pero marami pa siya. Tama. Basang-basa ako, matulog ka pa eh. Barry, come on. See, yung ate mo is next. Pangit. Diana, pangit. Barry, tingnan mo yung tsura ni Barry. Tingnan mo ang anak ulo niya. Diana. Dry si Barry ng towel. Oops! Sit. Nag-dryer din si Barry. Come on. Hi, Diana! The big sister! Ay, nag-iisang babae namin. Nag-iisang babae. 6 sila. Yung isa nandoon sa tatay. Si Arthur. Ito yung panganay, si Diana. Nag-iisang babae. At saka isang brother nila nandoon sa isang kapatid. Sa brother-in-law ko. Si Victor. 6 sila dala. 6 sila lahat. Magkakapatid. Then I say, wait for Papa. Papa will give you ligo. Hindi mo rin eh. Diana time. Time to buligo. Yung kanya babae, tignan mo. Dito mo. Ang sweet eh. Pero ang kulit din. Ang panganay, napakataba. Manang-mana sa mami. Makulit na cute. So cute. Shampoo. Namiss namin sa Arthur at sa si Victor. Ano kanya ang laki ni Yato ngayon, no? Mas lumaki ba kaya yan? Pinakamalaking ikiliti yan, no? Ito.
Pwesto. Nilolok ka ng papa mo. Yaw. Banlaw na si Diana. Is that enough? No, I can't. Come here. Look up, look up, look up. Down. Good job. Okay, look up, look up. Good girl. Look up. Good job. Good job, baby. Look up, look up. Good job. Look up. There you go. Okay. Now look down. Good job. Okay, now look up. Good job. Gusto niya. Look down. Good job. Look up. Good job. Si Diana, that's enough na. Time to go, na. Dry. Get up. Come on, shake, shake, shake. Come on, shake. Diana, come on. Shake. Come on. Get up. Shake. Come on. It's still dripping. Come on, shake. Good girl. Good job, Diana. Sabi niya, time to get out. Come here. Tutulog. Ay, hindi ka talaga ganun. Diana. Dry it. Nakahiga pa talaga si lady, Donya. si Donya. Sabi niya, sarap. Ayan, kasusyal. Ay, Diana. Nakabalot. Para siyang ang tawag nun? Mommy. The mommy. Gusto na gusto naman niya. Hi, babies! Bango na sila. Hello. Tignan mo, basang-basa pa sila. Good boys. Si Diana nasa kwarto. Kabilang kwarto. Hi! Good boy. Say bye-bye. See you again. Bango na kami. Say bye-bye. Clark, say bye-bye. Barry, where are you? Bruce. Where are you guys? Where are you? Ah, there you are. I say bye-bye. See you soon. Dito si Daya mag-stay. Kasi dito yung kwarto niya. Hi. Okay. Say bye-bye. Say bye-bye. Bangon na ako. Hi, pupo dito. No, stay. You cannot go over there. You need to stay here. This is the mommy. Pepper, look at me. This is the mommy.